I remember who I was. I was lost, I was blind, I was running out of time. Sin separated, the bridge was far too wide. From the far side of the chasm, you held me in your side. So you made a way across the great divide. Left behind heaven's throne to build it here inside. And there at the cross, you paid the debt I owed. Broke my chains, freed my soul. For the first time I have hope. Thank you, Jesus, for the blood applied. Thank you, Jesus, it has washed me white. Thank you, Jesus, you have saved my life, brought me from the darkness into glorious light. You took my place, laid inside my tomb of sin. You were buried for 3 days, but you walked right out again. And death has no sting, and life has no end. For I have been transformed by the blood of the Lamb. Thank you, Jesus, for the blood applied. Thank you, Jesus, it has washed me white. Thank you, Jesus, you have saved my life, brought me from the darkness into glorious light. Kazanc hymdai diu, kazanc hymdai diu. Alungching khou kazei rimlou the, kazanc hymdai diu. Meic guayna ta Khrista zanc khou ruina thuanc riu e. Kumna sei hei aniu khang Ravguangc ruina kakum kaganv gaymei tiilou dana mi tuang online ministry ta zauc tow dat khang Ravguangc rui meic guayna khou pum gay ra ri gaymei tiiloumei khang ta kaluaina daina thuanc ku e. Kumna zaucna bam gaymei viewers guay meic guayna ta ni kaipouc Ravguangc zanc khou thuanc kumei ndauh e. Kumna mbu layna sei hei aniu tuang pary ta ngasuangloumei swna, aniu rui chakhwang chapou swmei aniu tuang madam Adimma Guanmei kamei ruina lu kabah gaymei swlou kamei khang ta thuanc ku e. Katuang lu rui kumna sa e, Jisu Khrista rui aniu ta nzianna zinghmei paap ngam khou rui aniu ta gulouna gaymei khou aniu ta zay patlou the. Poubauhmei Jisu Khrista rui sei kamei cross khou ryanra khangloumei paan khou rui aniu ta zinghmei tuang ngam khou tei rui sei hei gaymei khou, ganvsuimei tuang bam khou aniu ta zay patlou the. Swlou kamei, kinglou kamei meic guayna khou Ravguangc rui mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kan di tho. Kumna sei ai salou nimei thu, First Peter 5 tuang 7 tuang bam khou tei rui aniu meic guayna khou kumna rangchamlou ni e. Kumna mi tuang hei kum sa e, nang tuang lwm gaymei guay tei kakhou ganlou o, kamei nang ta kadanlou bam e. Aniu mi tuang baanv kandih khou lungcna bammei maansei kaguayna khou hei, aniu khang problem, nang tuang puatrit hei, katuang puatrit hei kazat mpeyna baina nai e. Kumna sei thau kummei ruina katuang puatrit hei phungclouna ganlou tuang bam thay makna, katuang puatrit hei tabui khou lou khou chuni twmei thay makna sei bam bammei mpeyna maansei nai e. Kumna zaeng khou rui sei mi tuang baanv kandih khou lungc bammei guay thu puatrit naimei nsin de twna salou ni e. Asei hei lungcsimei ni, lungc gaymei ni, sakmei ni, daihmei ni, ramhmei thei ningtingmei ni, mpangmei ni, kapumc gaymei ni, kapumc simei ni, kaguayna hei katuang katuang purit hei bai baina naimei dana ni the. Meic ganv khatna sini problem mak ge, ai thu khang atuang purit mak ge twna samei hei mi tuang baanv kandih khou nai ni twmei ni ning e. Nang tuang purit bai bam nuh e, katuang purit bai bam nuh e. Mei tiki purit hei thu aniu kazat mpeyna bai ni nai e ni kum salou ni e. Mi tuang purit tei nang sei zaucna bammei, nkingna bammei ne, nang khou nang tuang purit akhat thu nai kan e ni kum ai ning e. Akhou ni purit nai e. Mi guay hei aniu tabui khou ganlou nina, mi tuang baanv kandih hei thu sumei ryanramei, kapmei, mikdui keymei tuang kandih, ryanramei tuang kandihmei zaeng khou ruina, asei hei aniu meic guayna khang purit hei kazat bai bai baina aniu purit hei phungc bammei mpeyna nai the ni kum salou ni e. Hei zaeng khou ruina, nang tuang purit tuang khau tei, nang tuang purit tuang bag tei tabui twn goulou nina cho? Ramhmei thei, kabam guay ni khou mi tuang purit kaguay tei goulou tei nang tuang purit tei nthan ni twmei. Mei tei kabam akhatna khou goulou e thei, nang tuang purit tuang khau tei kabam akhatna khou goulou ni mi tuang bam nai. Mi tuang bam khou tei goulou rap e thei nang tuang purit tei nthan la lana nang khang peace of mind, neihla zaeng gaymei laatow puni e twna kum salou ni e. Kumna zaeng rui nang tuang purit hei tabui tuang purit bam khou cho thaymei, lungcsimei tuang purit nang khou nai bam khou nuh e. Ramhmei thei nang tuang pumc khou sw nuh nau nianmei ryanramei katuakmei tuang purit nai bam khou nuh e. Ramhmei thei nang tuang kaikhunc khou now gay makmei tuang purit nai bam khou nuh e. Ramhmei thei gaanv gay makmei tuang purit hei nai bam khou nuh the. Ramhmei thei thowkumhmei rui na, na guay hei guang tang ti mak khou rui, katun pat ti mak khou rui nang tuang purit teimei nai bam khou nuh e. Ramhmei thei thowkumhmei rui na now gaanv kaikhunc tamlou lana, asei hei mi tuang purit tei now khou ni gaanv khou ni nai bammei tuang purit nai bam kan e. Ramhmei thei kaikhunc khou latlu gaymei tuang purit nai bam nuh e. Maansei mei tabui guay katuang purit bai ni nai e, sam khou hei guay hei e. Thowkumhmei rui nisa khou rui pat dat ngam makmei, tumba zang bammei khou rui dok pat dat ngam makna, mi tuang purit tei phungna bammei maansei mpeyna nai bam khwan e. Ramhmei thei thowkumhmei rui na, kaihou nimei rui, kaihou tanmei rui katuang purit swna mi khou tarikmei dok pat dat ngam makna bam bammei maansei nai bam nuh e. Ramhmei thei thowkumhmei rui ntha bou lamei khou gutlou lana mi khou tei dok pat dat ngam makna mi tei rui na katuang purit sw bammei nai bam nuh e. Ramhmei thei thowkumhmei rui nowkaw tow makmei tuang, thowkumhmei rui mi tow makmei tuang purit nganvna aniu mbaanv kandih khou lung bammei nunc guay mpeyna nai bam khwan e ni kum ning e. Ramhmei thowkumhmei rui ningmei guang tang makna, katuang plan guay success sw makna fail sw dat tiam, fail sw dat tiamna nang ningmei guang tang makmei tuang purit nang khou nai bam khou ni nuh e. Ramhmei thei thowkumhmei rui kamei nzianmei kanow ramhmei thei kaganv ta ntamlou lana, ramhmei thei thowkumhmei kana kapui kapu kamei nzian diakmei ta ntamlou lana lungning bakna bammei nang tuang purit tei mpeyna kha kazat bai nang taw sa kei kamei tuang problem, nang tuang sa kei kamei tuang purit kaguay hei maansei azuh khou hei na ra makna, ai sa tang makmei tuang purit azuh ni nai bam kan e, kazat mpeyna bai nai kan e ti tuang e. Mi tuang purit kaguay hei kummei thu tabui khou nang goulou nina cho? Mi tuang purit hei thow khou tiilou nina cho? Nang rui na thow khou tiilou e nthan puni bo nang tuang purit tei twmei Bible khou sei taw First Peter sa kamei kumna aniu meic gayna how e. Kumna zaeng khou sei, nang tuang purit tei goulou nimei tuang bam hei nang kabam thay mak ge se tho. Mi tuang purit tei nang ta mbumei tuang purit tii dat puni e, kum salou ni e. Mei tei kabam chamei khou nang tuang purit tei mphunlou kan ni the, goulou kan ni the, nang khang peace of mind neihlamei laatow puni e. Nang rui na nang tuang purit tei meic baihmei khou sa pat zing the twna nang rana nang pi khou kakhat lana bammei the. Nang mei tei tabui nungc si nang tuang purit nthan ni tarumh e. Nang pi mba lana nang mbamei guan puni de. Tabui nungc si mei tei rui nang tuang purit laa galou ni tarumh e. Ramhmei tei thowkumhmei rui sa pat makna lungning khou na lou bammei the. Ganv khatna khou si ra pat nang lungning khou rana nang rana thayna bammei the. Nang tuang purit tei nthanmei tuang phaan khang nang heart attack swna nang thei puni. Mi tuang purit kaguay tei nang rana nang rui na tabui ganv khatna khou sini sandauh mak dinc pat makna nang rana rui nang mi tuang purit tei lungning ryanramei padik bammei ganv khou nang panty makna thei nuh e. Nang thu nang tuang purit nthan khang theina hei guay ta sw bam nuh e ti tuang e. Ti mi guay tabui nungc si nang tuang purit tei tii nthan ngam mak ge. Ramhmei thowkumhmei rui na nang tuang purit nthan khang theina nang tuang kaigei kainingmei khou raclou bam nuh e. Kummei tiki nang tuang kaigei kainingmei rui nang tuang purit tei laa ganloumei phaan khang, nang ta khan lan lana nang tuang problem, nang tuang purit tei tii nthaloumei phaan khang nang ta mbumei tuang purit tiilou dat puni de. Guay nganv sa kha thu kaigei kaining khou nang rav patloumei nang lung thu mata khan phaan bam nuh e, nthan bam nuh e. Kummei tiki katang thangc nang tuang kaigei kainingmei rui nang ta khan lan lana, nang tuang problem kaguay tei meic guayna khou lat swna sa bammei ta rui na, tinthanloumei tuang phaan khang nang ta mbumei tuang puatrit tiilou dat puni e ti tuang e. Hei na ramei, nang rui na thaylou makna mei tuang problem azuh nai bam de, nang khou guang bam de. Mei ki nang rui ignore swna, nang rui kabah ta kum bam kandiu, hei tu kanamei tu kum bam kandiu twna mei tei nang rui na ganlou sang bammei thei, nang mei khou tei nang ryanra sang bam puni e ti tuang e. Sa pat mana ignore sw bammei tei rui na, nang tuang puatrit nthanmei tuang phaan khang mei tei rui nang ta tina lungning tii ryanralouna, nang tuang puatrit tei mbuna nrit sang puni e ni kum salou ni e. Hei na ramei thow kummei rui na, nang tuang riangluai, nang tuang relatives khou raclou e thei, nang tuang burden tei, nang tuang puatrit tei nthan puni e na thow kummei rui na raclou bam nuh e. Kummei tei nang tuang relatives, nang tuang kaigei kainingmei ramei tei, nang tuang riangluai guay tei rui ne, nang ta khan lan lana, mi khou tei rui nang ta tii nthanmei tuang phaan khang, nang khou mbumei tuang problem tiilou dat puni de tw sa e. Hei thow kummei rui na katuang kapammei khou, katuang duangda khou, katuang office, katuang colleagues kaguay khou raclou e thei, nang tuang problem, nang tuang puatrit nthan pun the na nang pam nang raymei khou, nang tuang colleague khou nang share sw bam nuh e. Nguay mata katuang nthan bam nuh e tiki mi tei rui na, nang ta malana, nang tuang gun tei tii maan sui puni e tw sa e. Nang ta malana nang tuang gun maan kei kan thu nang ti hei nang tuang puatrit laalou, lan thaloumei tuang phaan khang mbumei tuang puatrit nang khou tiilou de the ti tuang e. Nang tuang puatrit tei tabui nungc sini hei nunc guay rui nang ta phungc khalou ngam mak ge. Thow kummei rui kham khou atuang puatrit guay ram khat sungloumei ai Seitaan khou tiilou puni the ni, nang Seitaan khou tiilou bam nuh e nang tuang puatrit kaguay tei. Kummei tiki Seitaan rui na nang tuang puatrit guay tei sw kasilou ranv gun the ti tuang e. Worse. Nang ta nang rey khou bammei tuang, nang ryanrana bammei tei khang suang, Seitaan khou nang tiiloumei ganv khou mbuna nang ta mei tei rui na ryanramei tiguanglou puni e tw sa e. Kum zaeng asei nang tuang ryanramei, nang tuang puatrit azuh kaguay nai bammei tei, asei hei nang tabui khou lou ni cho? Nang lou bam cha mak khe tho. Taw sa kei kamei guay khou nang lou bam nuh e. Kummei tei mi guay rui na nang ta tii neihlamei tuang phaan khang, tii nang chuzaenghmei tiiloumei tuang phaan khang, nang khang ryanra katuakmei rui na mbumei nang ta tiguanglou puni de twmei hei aniu meic guayna how e. Kummei zaeng khou rui na asei hei nang tuang puatrit kiu tabui khou lou nina cho tw thei nzianmei nunc guay, nang tuang puatrit guay tei khou kha khou lou kaduai lana, asei Poubauhmei Jisu Khrista rui thangc luailou kamei tuang cross khou tei nang kugaulou tho twna sa e. Nang tuang puatrit kaguay tei nang Poubauhmei Jisu Khrista tuang cross khou gaulou mak san, nang tuang relatives khou, nang tuang pammei khou, nang tuang kaigei kainingmei khou, tabui tabui khou khou nang raclou la dinclou la tabui tuang sw bam sini mi guay tei rui nang ta tabui nungc sini nang tuang puatrit tii nthanlou ngam mak ge. Khrista nunc rui na nang tuang puatrit kaguay tei phunglou ngam e. Kummei zaeng khou rui asei hei, mi Jisu Khrista tuang cross khou nang guang gaulou thei, nang tuang puatrit nthan puni e twmei khou tabui khou rui nang thay la cho twna nang ta sa thei, Ravguangc tuang suai makmei katuang latryan, assurance of God, Ravguangc tuang assurance aniu khou latryan swloumei tei aniu meic gayna how e. Mi kiu thu tabui cho tei ta pa pat kamei First Peter 5 tuang 7 khou, nang tuang lung gaymei guay tei kakhou ganlou o, kamei nang ta kadanlou bam e. Ravguangc rui sei nang ta kadanna lana bammei, nang rui kakhou guang ti makna the, nang tuang puatrit kazat azuh, nang tuang kaikhunc bakna bammei, nang lungcsina bammei, nang tuang pumc khou layna laychat naina bammei, nang tuang nowpu khou kakhou latgayna bammei, tumba zangbamei khou rui nang ganv dou pat ngam makmei hei guay tei nang chuzaenghmei laa tow ni e tw thu sei Poubauhmei Jisu Khrista rui sa e. Nang tuang puatrit guay tei kakhou ganlou o, kalam thu nang ta kadanlouna nang ta nkhavlou khang khwanna bam e. Nzianmei nunc, nang tuang puatrit azuh tabui tuang nai cho aniu thay tan ngam mak ge mei sei Ravguangc tuang assurance, Ravguangc tuang latryan khou tei sei nang tuang puatrit kaguay tei nang phungc guanglou o tw tuang e. Hei na ramh na Philippian 4 tuang 6 khou ni kumna hylou e. Nangniw ramh lam akhatna khang sini lung katuak bam riu. Tiki nangniw khang kage naimei guay tei Ravguangc khou nang ravsuai rui poulou o. Nang asei nang tuang problem taw sa kei kamei azuh nai bam kan e, mi guay khang tei rui nang lung gay riu tw sa e. Nang tuang puatrit kaguay khang tei rui nang lung gay riu, kummei tei Ravguangc khou poulou o. Kum kani tha Ravguangc rui nang tuang puatrit guay tei tii nthanlou khang asei khang khwanna mei tuang the. Hei na ramh na Philippians 4 tuang 19 khou sa, zauc e the ne. Ramh khatna sini ga tuang makmei Aravguangc rui twna sa e. Aravguangc rui Jisu Khrista paan rui nangniw khang kage naimei guay tei tiilou puni e. Nang khang kage naimei kaguaymei ramh kaguayna kazauh ngam the, nang khang ningting gay bam puni, nang khang sandui silanna gay bam puni, nang tuang pumc khou swmei nuhmei rui azuh padikna pum gay rari gaymei gay bam puni, nang khang chuzaenghmei mak bam puni, nang khang gaymei kaguay ta Poubauhmei Jisu Khrista rui na tiilou puni e. Mi hei Ravguangc tuang lat khou aniu assurance swloumei, aniu khang latryan swloumei khou hei the ti tuang e. Mi tuang Bible tuang verses guay zaumei ganv khou, nang tuang pori goulou nimei tuang bam hei, nang ramhbaihmei khou ramei, nang tuang kaigei kaiding khou ramei, nang tuang rurian khou ramei, lungcgaymeipu tei khou tei ramei, nang tuang relatives khou ramei, mei tei sei bam Jisu Khrista tuang cross khou nang guang goulou mak sa, nang tuang pori tei tabui nungc sini nthan ngam ni tu ram mak ge. Nrit hei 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 na aniu tuang pori tei aniu guay ti hei paap khou sa keyloumei tuang panty khou lungc kani de. Kumzaeng nang tuang pori tei Jisu Khrista khou nang sei guang goulouna, mi hei ganlou mak ge thei, nang tuang pori tei nritna lungc puni e. Kumzaeng nzianmei nunc guay, nang tuang ryanramei kazat azuh nai bam nuh e, nang tuang ryanramei ta sa kei kamei kazat peyna nai the, mi tuang baanv kandih khou mi guay tei nai bam nuh e, tiki hei guay tei kabam cham khou nang tuang pori tei ganlou kani thei, siuna na nang ta tiikuaklou khang, tinthalou khang siuna de ti tuang e. Kummei tiki mi kiu thu, kabam cham khou ganlou mak ge thei, mi tei rui nang ta tina ryanramei tiguanglou puni. Kabam cham khou tabui bam khou cho tw thei, sei sa kamei kumna, Jisu Khrista tuang cross khou tei nang guang goulou khang the. Jisu Khrista tuang cross na nang kabam chammei the ti tuang e. Mi ramh mak baihmei tuang bam guay khou nang goulou bam tei tabui nungc sini nang tuang pori tei nthan ni tu ramei. Kummei tei thu nang tuang pori guay tei laa ganlou puni the twmei hei nang lwm lana Jisu Khrista khou nang sei, Jisu Khrista tuang cross khou guangna goulou tho. Tiki nang rui baihmei khou nang goulou bam san, ganlou bam san, nang chuzaenghmei laatow ni tu ramei, khatni laatow ngam ni tu ram mak ge. Kummei zaeng khou rui, Jisu Khrista cross khou theiloumei hei nang tuang atuang pori phungclou khang, nang tuang pori atuang pori laa ganlou khang kamei theilou tuang the. Tabui pori cho nang phungc bam nuh e, tabui tuang pori sw bam kandiu, mei tei Jisu Khrista rui chiuna nang, nang tuang pori kaguay tei nang phungc ngam makmei tuang pori guay tei phungc khalou khang kamei chamdanvna bam e. Nang khang sei guang tang makmei azuh tabui tuang nai bo, Ravguangc hu khou nang phungc guanglou tho. Kum kani nang sei ryanrana bammei khou tei nang neihla zaeng gaymei, peace of mind, chuzaenghmei, nang neihlamei nang laatowna lungc dat puni e. Nkhamhmei khou First Peter 5 tuang 7 khou, nang tuang lung gaymei guay tei kakhou ganlou o, kamei nang ta kadanlou bam e. Sei aniu nang tuang atuang lung gaymei guay tei Jisu Khrista khou phungc guanglou khou, kalam thu kamei aniu ta kadanna phungc khalou khang, nang guang mak zaeng nai the, ai guang mak zaeng nai the, aniu tuang pori kaguay tei kamei rui phungc khalou khang kadanna Jisu Khrista rui nkhwanna bam e. Kumna nang tuang pori atuang pori kaguay tei sei cross khou goulou lana, sei aniu pori ntha lana, neihla zaeng gaymei, peace of mind, chuzaenghmei tei laatowmei nunc swna lungc khou, meic guayna khou kadiloumei tuang the, swloumei guay khou, Kaipouc Ravguangc rui pori kaguay tei laaduklouna, neihla zaeng gaymei, chuzaenghmei tuang panty khou lwmmei nunc sw kandiu tho. Amen.